Bienvenue à Notre-Dame de la Merci, petit village du nord du Québec, peuplé d'âmes errantes aux destinées tourmentées. Il y a là Odette, la veuve dealer de cocaïne, qui est amoureuse de Jean, un rustre violent et dénué de tout sentiment. Et puis il y a Daniel, un doux rêveur surprotégé par sa mère, transi d'amour et prêt à tout pour conquérir Odette. En bref, une atmosphère étrange pour un triangle amoureux qui ne l'est pas moins, où chaque partie fantasme son échappatoire sans ambition et sans espoir. Bienvenue à Notre-Dame de la Merci, théâtre véritable des drames humains en tout genre. Il y a une église à Notre-Dame de la Merci, une grande église, à côté de l'école. Je ne suis jamais entrée à l'intérieur. Je n'y ai jamais vu ni Jean, ni Odette, ni Daniel. Odette dit que Dieu fasse ses affaires et je fais les miennes. Daniel allait à l'église quand il était gamin avec sa mère, mais son père était jaloux du prêtre, de Dieu aussi, alors il a dit n'y va plus. Elle n'y est plus allée. Jean ne s'est jamais senti à l'aise dans une église. Et moi, je n'y entre plus, comme je n'entre plus dans les écoles ou dans les crèches, parce que je n'ai rien à y faire. Il y a un siècle, les pauvres pouvaient prier, on les laissait tranquilles. Mais les pauvres ne sont plus dupes, ils veulent être lucides. Ils savent que Dieu n'existe pas, parce que sinon, disent-ils, ils ne laisseraient pas faire ça. Après s'être envolé pour les États-Unis dans Au point des fusions des égouts, l'auteur canado-suisse Quentin Mouron retrouve avec Notre-Dame de la Merci les lieux de son enfance. Sa plume affûtée tient en haleine. Les commentaires de son narrateur embusqué, qui sait, qui voit, qui compatit parfois mais qui jamais n'agit, donnent au récit une profondeur et une empathie rares. Sous la faiblesse et la médiocrité apparente, le lecteur découvre, au fil des pages, que ce qui se joue sous ses yeux n'est plus ni moins que le triste reflet de nos sociétés actuelles. Après ça, le doute n'est plus permis. Le jeune Mouron a réussi son entrée dans le monde des grands.